APSLC atum armugi jeng polalong raikom saki atum tudun paksi ahuring epasodun ki kaprek atum siketoy pusi jaika tharpet akoy pipon. Chukla indoor stadium along rat atum pan ake joy pent a make it church atum pan seke langpon. Ngason MSC konsensi parlo ponangkang sorpratiro na ronglong krong jang chi rumamay paban pon. Daithor thisok langso hawar aral atum pini anda JJM scheme pens misen alang long pon pelang. Hembrek aparman lapen Karbi along 6 sidul ke pangtang ponji aphanpura BJP government atum pan sodak pen ke patini ponji aphanpura nizang Karbi along wathal langso LSC APLC atum pen spatir pi ponji nizang Karbi along exam hawar along kidam tang arni APLC atum pen armu jeng asai pedo ponlo. Kidam tang ni pa inkorener kep arni jengka hawar along APSLC ratchari atum pen armugi jeng pon along raikom saki atum tudun paksi APSLC ratchari atum pan raikom saki atum pen kethenge choki BJP atum si raikom saki atum pan ketoy mai meeting pa dudlong ni deji aphan si APSLC mai pujai ka thar pen frank thing no ning jepon ki bialong ki sung ban ga tong ke la BJP atum pusipu pulis tum han hoi waret kumane pressure piweret pula nito matom han pe pedulong le dan ngi theng nangi pe aprang ki theng na theng theng ni litom han ta atumi dik pe ni to manangi theng ki cheng la ke kumat ni si ke claim buni to information long lo la bangi BJP ben ka cherap si ke claim pula ke BJP atum lo ya semet ke la tum ka cherap ben ke claim pusi pula ke right kom sa ki to pen ke beng pon la pen ka chenne ka holo abang pu pen ando pulan so bang dong long sia hisap en bom lang areng ke so do lo non nili amen inur bahini pucor le hala to aning reng no dak pa dia ka pre gela si hala to man pu pede to la penon jail ke do non mat ke Vikram Hanselo Kursing Timung lo Samson Teron hala law secretary la pen ge Dhonesar Rongphar la pen ke Chesterfield Crow la pen Nobokanto Ingti Kathar la tuman non si jail Bapuram Crow la Bakroksi jail si no andola autonomous state long wek nangi la pen isia bang sikidul pangtangra hala paragraph 2 sa paragraph 7 pen council election kapedo la pen voter list ka selam afan Allah selam serak nangi la pen isona bangke la ka selam unji afan governor afan sini tuni pu la pen isia bangke la ke bongo senatum afan dak ilitum adim pen la ke pawedet nangi klung et nangi athema la tum police ta chikrong sinon ke Karbi athaman tribal man ke thenge chok ka kam claim lo la pen la pere me mu chot dola nili ilitum amen nc la bongo senatum hem mike ta thek Angela Chu ASDC pen CPIML ka chok ason hedi ilitum hanang pa chok ya kam claim ji mini itu la pen rat to man papisu gi la ke la pen APSLC anong ki jumnon jo gi la to la po si la bongo sena phan ke ilitum chire pe me nangi lang pe me nangi ki long long le la to mang tum chek nang mo si ta theng nang ni police phan ko dai det nang la phatek ke do la tu non ta neli tu ma tu mi dik sena pe chok atum lo si ta hala tu long e police ram dum di li tu malong si police na itu mga nangirap nun tuwali ito mga napisundu pinita joy king matini dakpen hala ring bong homa pumli na long ke procession ni dam ko bisig isu matini kita ilito manang pedam long ledet lake ilita SDN SC atrocities atrocity man itu manang chenek lagi Lapelabang suri lipen jenglok APSLC ato my meeting long sami hemprek ajoy ni long rirong par kaching hon ajoy ni rat atum penang anang chito tum thekpon long lo nilitum thangna pi mo we sami alang litum aning ke mi lapen APSLC aphan ning chi the jok alang litum nang chito dun lo lasi APSLC mai pujai ka tharpen sami rat atum aphan ka churu pajirpon angke
atem along tinda aning kang sampen di nangidun aning karong bansi nitung ichuyun da pipege di pinata chulong lege di alang litum sit alang litum nang dun lo atema ilitum adet jok nangji ekei jok nangji po padlock lo alang litum dari tu la posi rat apan gen ni choro lo la pe nangidun ni tam do olang gari pini ka vepot alang litum hanna ni choro BJP tumpen Sri Jagal Kishores and Families atum sepatir pipon along Lion Eyes Hospital Jorhat Lapen Malvery Samilan Golaghat atum cherap jitu dun mensi Golaghat Indoor Stadium long rat atum mapan ake joy pens ameke hingnu madikit stadium atum pan si kelang asai kereng pon Laso hut bang paro sira trok sikebra pli tum si selang dunlo laso ang bong pen a make it search nai atuma phan bangki Jorhat Hospital along si kelang pon ji phan pon lo lapen operation nang ji atum stami alang li tum pen si cyclem pon po a make isu atum a phai ki tu pi ajok batai hini an pon ang kong lo batai is silong bang engkoy a phan sen si pon un jot lo pusi puthot pachini pon thu ada mat Kidamtang thirin phai isiar ni singhason ke parlu pona hawar tikok langsu sarbatiron hem arong amekar along krongjang chingrum ama ingdeng ke thom ke paman pon lapen labang so hur vurma tha pon si vumut bokan pen chenglok alang thelang pon sa mesen putap thot pachini pon thu labang so krongjang chingrum ama ingdeng ke thom along party thorom lam chi pu pe pin pen teron akur do an pen ke chingrum pet pen silabang so amai mesen pen pachun pon labang so ingdeng ke thom krongjang chingrum ama along Don trok sikebra phora da tum chitong dun lapen lapu nat engdeng khrini asalang ki undun tum phan sami kar chu asai stami pedopon lapen non ke wangji aning kanan bang ki lang phera hawar along bensi krongjang chingru mamai pedopon pu busi labang so amai long chiparai pon bolong kom aji pen rajesh ronghang Karbi Longri Abirta jiklo ni phaisi la krongjang chingru mamai ningkan ki thom ke pleng ingdeng ke thom ke pleng angdeng ini ke nele tom bor ke matha se tame bumut bukan tame san lapan hoy alang pong Lata misen lasi nilitum la kronjang ka chingru mamai la ka chingru mamai la ke nilitum tiron kongkat langni milik suho sukrab la doan sedam nilitum chingrum rap la pen dhorom sedam nilitum thang ka chibat ave pin ban nilitum chingrum rap lo aron ban ave aron kimi ave sop nilitum chingrum rap la pen nilitum ke parju la pen ka chehang ka charni am sedam nilitum han aning nang arong dun pikpik nang churu dun pikpik la se alang litum pini sitame nang chatong dun un e tum tadoko lang sitame alang litum han sitame churu lo alang litum dai litum karbia khai tum ke nane biya do chujun do la pusonta doko posi alang litum dan nang chatong dun thek thek dalo la se mo aning kan ka plek sitame alang litum ta nang chatong dun thegi la se alang litum han sitame churu lo la pen non na dak nang chatong dun ana tum han sitame litum mahin pen la komiti hoy ahin pen alang litum hastami choropon lo don kan lo chitong ke nelitum totally ke daga nem throkep ne throksikem ne adona phai bang nelitum chetong lo singhason constituency singhason chot kali nelitum ke onkar biang long sinitum ke mang lo an bang ingdeng kan ingdeng ke thomang deng nang litum la ke so mai ke deng pola so bang ke so constituency la pen kopi arong dake 20 nong singhason sarbura teron arong dake arong asar the hem igla nalitum kupia kemang ban sila bangsa kachingrum nilitum kemang ke la nilitum ke phutung anutin sidame mane chiba bepin ji aphan arona teng pen chihang long ve ji mane punu aron de punu chihang long nai ji pisar aron te pisar chihang long ve nai la so phan tung pang don phutung chi pang don aning kana sek pen la nilitum ke te bang jilang aning kan se maybe pon lang ke bang jila aning kan ta me bi pon bom pon nilitum ke pining ke singhason lo si muning e bangke kaprega constituency long ke ponji phan muning ke lang fer sibi dem lang ave cerap dunde nama ke latman hang helang di hangela cerata hang helang nilitum hanghelang na hosita hang nilitum methang tangka pen cirung si nilitum klembom don pen kan an ne don pen sika pharo ke thom lape animation tum plate paro phone pidun tum do
Kiduk det arada tum phan joy ke pen mesen lang ki pipon chi phan pura government atum pen JJ scheme pen deng pon si rong ru arada tum phan joy ke pen lang pipon bomlo bon samila punat lakha ingko ra chok durbagri MSc consensi parlopon angkang daithor thi jok langsu hawar arada phan pini anianta JJ scheme pen ke deng pon labang ki ningkan isian do tanglo boy fit samila bangsu asai ke claim atum asai ke oi jok pini anianta labangsu hawar arada tum labangsu JJ scheme pen lang ejoyanta junpon long lelang labangsu sai ke claim pon along ti pu asor long ki teron semi cherap chitu dunlo alang li phan semi labangsu hawar arada tum pen long ki teron aphan batai chuning ri dun asai ke claim pa meji aphan semi bon semi lapinot long ki teron semi labangsu alam ar juje pinsi labangsu scheme ke claim pon asai ke oi pen ajok pini anianta labangsu hawar arada tum lang ejoy semi junpon long lelang lasi labangsu hawar arada tum pen lapunat CM Dr. Turam rong hang phan labangsu asai ke claim pa meji lapeni patang serak je phan si chuning ri pedopon